Аван-и, хисеплӗ телекуравҫӑсем, ырӑ вӑхӑт, сӑваплӑ самант пултӑр. Телевизор экранӗ умне литературӑпа театр, музыка, ӳнер тата тӑван культура пулӑмӗсемпе кӑсӑкланакансене йыхравлатпӑр. Ӳнер тӗнчи телеальманахра Чӑваш Республикин композиторсен ассоциацийӗ ҫинчен калаҫӑпӑр. Мӗнлерех ӗҫлесе пурӑнать республикӑра музыка ҫыракансен пӗр йышӗ? Авторсем хайлавсемпе юрӑсене ятарласа ҫырса аталантарма пуҫласан чӑваш музыки тӗрлӗ йӗркепе пулса пырать. Малтан уйрӑм композиторсем халӑх кӗввисене илемлетнӗ. Чӗмпӗрти Иван Яковлев шкулӗнче пӗрремӗш композиторсем вӑй илнӗ каярахпа Шупашкарти музыкӑпа театр техникумӗнче 1940-мӗш ҫултанпа республикӑра профессиллӗ композиторсен союзне йӗркеленӗ. Хӑй тӗллӗн ӗҫлекен пултаруллӑ авторсем вӗсемпе пӗрле яланах пулнӑ. Композиторсен союзӗ ҫумӗнче 1965-мӗш ҫулта вӗсен хӑйсен секцийӗ чӑмӑртаннӑ. 1990-мӗш ҫулта профессиллӗ союзран уйрӑлса тухса ҫак секци Чӑваш Республикин композиторсен ассоциацине йӗркеленӗ. Ҫак секцие Анатолий Михайлов, Валентин Алексеев, Юрий Катаков композиторсем ертсе пынӑ. Ассоциацин пӗрремӗш ертӳҫи композитор, педагог тата культурӑпа общество ӗҫченӗ Анатолий Михайлов пулнӑ. Ҫак пӗрлешӗве йӗркелеме Филипп Лукин, Григорий Хильбу, Тимофей Фандеев, Виктор Ходяшев композиторсем пулӑшнӑ. Манӑн та ассоциацине ертсе пыма тӳр килчӗ. Станислав Ильин сӑвӑҫ, культура ӗҫченӗ. Ӗнтӗ ассоциацинче 30 ҫул вӑй хурса ӗҫлет. Чӑваш композиторӗсен ассоциацийӗнче музыка ҫыраканӗсемпе вӗсен хайлавӗсене янратакансем, юрӑ хайлакан сӑвӑҫсем тата юрӑҫсем пӗрлешнӗ. Чӑн-чӑн музыкҫӑ чунра ҫуралакан кӗвве янратмасӑр пурӑнаймасть. Ҫапла вара ассоциаци чӑваш юрри-кӗввин хӑйне евӗрлӗ пултарулӑх клубӗ пулса тӑрать. Композиторсен ассоциацийӗ вот кӑҫал 30 ҫул тӑрать ассоциацине. И ҫак ҫула ӗнтӗ эпир композиторсем чылай произведенисемпе кӗтсе илтӗмӗр. Сӑмахран илсессӗн Ериванов симфони музыкине ҫырса пӗтерчӗ. Вӑл концерта Ҫӗнӗ Шупашкарта Кермен ҫуртӗнче кӑтартрӗҫ. Кӗввисем питӗ кӑмӑла карӗҫ. Питӗ лайӑх ҫырнӑ. Кашни инструмент валли Вот унта янраҫҫӗ, ушкӑн, ансамбль пур, лайӑх янрать. Унсӑр пуҫне эпӗ те Крымский мост ҫыртӑм вырӑсла. Вот хорпа симфони оркестрӗ валли. Ытти композиторсем Юрий Жуков тата Юрий Кудаков, Родион Петров тата ыттисем те чылай-чылай ӗҫлеҫҫӗ, юрӑсем ҫыраҫҫӗ. Музыкантсем, калӑпӑр баянистсем ҫыраҫҫӗ баян валли кӗвӗсем. Юрӑҫсем те пур пирӗн, юрӑҫсем юрлаҫҫӗ, ҫак композиторсем ҫырнӑ юрӑсене юрлаҫҫӗ. Юрӑсем ҫырма пуҫласан ассоциаци член пулнӑ хыҫҫӑн ӗнтӗ юрӑпа ташӑ ансамбльне кайма именсе те тӑрса пуль. Владимир Федоров пӗрле вӗренсе институтра Кӳкеҫре пурӑнать-ха. Ун патне хӑнана кайсаччӗ те, вот юрӑ тет. Юрӑпа ташӑ ансамбльсем Пирӗн патра концертпа пулчӗ те, сан юра юрлаҫҫӗ да, мӗнле вара юрлаҫҫӗ. А эс ху пӗлмен те? А пӗлмен, юратнӑ кӑмӑлланем юрланӑ, ҫамрӑкӑмӑр пӗлесес килет. Вара тӗлӗнсе кайрӑм, хӑюлланса кайрӑм пуль. Юрий Васильевич пычӗ те юрне тесе калаҫма пуҫласа Вот юрӑсем халӑх пултарулӑх ҫуртӗнче эпир каса тупрӑмӑр сирӗн юрӑсене. Тата илсе килсен питӗ лайӑхчӗ тесе. Вот сан хыҫҫӑн эпир туслашса кайрӑмӑр. Вот сан пек хавхаланса кайрӑм. Вот тӗрлӗ солистсем юрлама пуҫларӗҫ. Виталий Петров та, Виталий Гордеев та, Людмила Семенова, Иван Христофоров тата ытти нумай-нумай юрӑҫсем. Вот сан пек. Хӑҫан репертуарне кӗртрӗҫ. Ҫавӑн хыҫҫӑн, паллах, тата-тата нумай ҫӗнӗ юрӑсем итлекенсем валли ҫырас килчӗ ӗнтӗ. Республикӑри культура пурнӑҫӗнче композиторсен ассоциаци тӳпи пысӑк. Ун пайташӗсем тӗрлӗ ҫӗрте тата искусство енӗпе ирттерекен тӗрлӗ ӗҫсене тӑтӑшах хутшӑнаҫҫӗ. Хӑйсем те сахал мар уявсемпе фестивальсем, тӗлпулусем ирттереҫҫӗ. Чӑваш кӗввипе сӑмахне халӑхра сараҫҫӗ. Концертсем обязательно ирттеретпӗр. Съездра та концертсем, пирӗн концертсем пулчӗҫ. Тата республикӑна халалланӑ музыкӑпа поэзи уявӗсем эпир ирттертӗмӗр. Ку Шупашкарта вӑл пулнӑ. Районсемпе хуласенче юрлар тӑван юрӑ уявӗсем тата Анатолий Михайлов Олимпиада Яковлев ячӗллӗ музыка фестивалӗсем, ҫавӑнпа Шетмӗ кӗвӗсем 20 ытла фестиваль. Пирӗн композиторсем халӑх пултарулӑхӗсен ушкӑнӗсене ертсе пырса питӗ нумай пулӑшаҫҫӗ. Ҫавӑнпа пирӗн тӗллевӗ халӑх пултарулӑхӗн музыка аталанӑвне пулӑшасси тата ҫавӑн пек тӗллев пур пирӗн. Чӑваш Республикинче, паллах, ҫынсем питӗ музыкӑна юратни мана килӗшет, ҫав тери килӗшет. А вот ӗҫлеме анчах пултармасть чӑваш халӑхӗ вӑл, ҫавӑн пек канма та пултарать. Нумай-нумай художество пултарулӑх ушкӑнсем пирӗн республикӑра, Муркаш районӗнче те ҫавӑн пекех питӗ нумай. Вот мӗн ачаран музыкӑна юратмалла, ҫав тери юратмалла. Павлов композиторсен юррисене итлесе вӗренмелле. Май килнӗ таран тӑрӑшам ӗнтӗ. Халӑх мӗн калать, паллах. Эп нихҫан та калама юратмасть. Эп ҫӗн юрӑ ҫыртӑм, пӗр-пӗр музыканта кӑтартма юратмастӑп. Ыйтма. Вот юрӑ ҫыртӑм, килӗшет-ши, лайӑх-ши тесе. Ана ыйтма лайӑх мар, аван мар. Ҫынсем хӑйсемех, паллах, калаҫҫӗ. Но час-часах ман пата ҫырусем ҫыраҫҫӗ. Юрӑсем ҫырма пуҫласан. Ну, адресне пӗлмеҫҫӗ ӗнтӗ. Село Моргауши, композитор Юрий Жуков та ҫыратчӗ те. Шӑнкӑр-шӑнкӑр ҫӑлкуҫ кӑмӑла сан хуҫ ҫурхи каҫ кӗввине каласа. Сан патна ҫитсенех, сассуна илтсенех, иртнӗ кунӑм килет-ҫке аса. Сан патна ҫитсенех, сассуна илтсенех, иртнӗ кунӑм килет-ҫке аса. Пӗлтӗр эпир 19-мӗш ҫулта пире Тюменьрен чӑвашсем чӗнсе илсессӗн вара Чӑваш наци культура министерстви пире ячӗ Любовь Зайцева иксӗмӗре ячӗҫ Тюмене. Унта Акатуй лайӑх йӗркеленӗ. Ун пекки чаплӑ Акатуй ирттереҫҫӗ Патӑрьел районӗнче. Тюменьре те унтан кая мар пулчӗ. Пысӑк стадионра ирттерчӗҫ. Мӗн кӑна кӑтартмарӗҫ пуль халӑх пултарулӑх ӗҫне. Вара эпир унта виҫӗ районта концерт патӑмӑр иксӗмӗр. Вӑл виҫӗ юрлать, эп баянпа пӗрре калап, вӑл тата виҫҫе юрлать, эп калап баянпа калап. Пӗр полный концерт патӑмӑр эпир унта. Ҫак хамӑрӑн ассоциаци ҫумӗнче оркестр народных инструментов вырӑсла каласассӑн вырӑс халӑх инструментне тӑракан оркестрне туса яма ман шухӑш пур. Ӑна если пирӗн патшалӑх тата культура министерстви пулӑшсассӑн ӑна тума пулать пуль тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесен Хусанта темиҫе оркестр унта. Вот. Эп кунта пӑхатпӑр та пирӗн симфони оркестрӗ пур, вӑл ӗлкӗреймест. Вот. Ҫавӑнпа та эпир ҫак коллектива еҫ йӗркелесе ярсассӑн тата эпир лайӑх чӑваш юррисене халӑх хушшинче аталантарма пултаратпӑр. Утса-утса урампа епле хитре хӗр иртет, чӗре ҫумне ытамра. Тытса тӑма илӗртет. Савни тесе, савни тесе пӗрле утса пырасчӗ. Савни тесе, савни тесе ӑш сӑмахсем каласчӗ. Пултарулӑхра ассоциаци композиторӗсем профессиллӗ композиторсенчен вӗреннӗ, ҫав вӑхӑтрах вӗсенчен уйрӑлса тӑма тӑрӑшнӑ. Кӗвӗ чӗлхипе, наци стилӗпе, жанрпа та, халӑх пултарулӑхӗпе тачӑ ҫыхӑннӑ ҫӗнӗ ҫемӗсене ҫывӑх пулнӑ. Сӑмахран, эстрада музыки чи малтан вӗсен пултарулӑхӗнче ҫуралнӑ. Ку енӗпе Юрий Кудаков композитора малтанах аса илмелле. Чӑваш Ене килесе курсамӑр, туссем чечеклӗ ҫуркунне. Чӑн-чӑн телейӗшнипе хӑвӑр тухса вӑлларӗ куҫ умне. Чӑваш Ене килсе курсамӑр ҫулла хӗвеллӗ кунсенче. Юлташ пек кӑмӑллӑ та хӑвӑр ытарӗ ытарми тӗнче. Юлташ пек кӑмӑллӑ та хӑвӑр ытарӗ ытарми тӗнче. Ну, пирӗн композиторсем ытларах пулаҫҫӗ. Е баянистсем, е хорсен ертӳҫисем, е педагогсем. Та сирӗн композиторсен союзӗн ҫыннисем те композитор анчах мар, педагогсем те пулаҫҫӗ. Ну, ҫавӑн пек тӗрлӗ ӗҫсемпе аппаланса вара ҫав ӗҫе майӗпе вӗсем музыкӑсемпе ҫыраҫҫӗ. Ытларах пирӗн организацире чылайӑшӗ профессионал композитор мар. Анчах вӗсем халӑха, халӑха валли тӑрӑшса халӑха кӳрентереҫҫӗ. Музыкҫӑсем. Да. Вӗсен юррисем халӑха питӗ-питӗ анлӑ сарӑлнӑ. Калӑпӑр, чӑваш радио, радиовӗнче, наци радиовӗнче яланах пернасать композиторсем кунран кун янӑраҫҫӗ. Илья Степанов композитор халӑхана питӗ лайӑх пӗлет. Унччен калаҫ вырӑнта ҫӳренчӗкче, композиторчче ларать те нотӑсем ҫырма пуҫлать. Ҫапла ӗнтӗ. Кашни ӗҫре те вӑл музыка, вӗсем музыкӑна манмаҫҫӗ. Чи малтан асӑмала Алипа Агаковна тӗлӗнмелле пултаруллӑ культура ӗҫчешӗ. Пирӗн тӑван ҫӗршыва вӑрҫӑра хӳтӗленӗ. Вара чӑваш халӑх юррисене хӑйӗн чунӗ, чунӗ хывнӑ, ҫав тери илемлӗ фортепианпа тӑкаланӑ. Тата хор валли ытларах юрӑсем ҫав тери чӑвашла ҫырнӑ. Эпӗ астӑвас вӑл вара хӑй юррисене чи сӑпайлӑ, чи илемлӗ юрласа паратчӗ. Ҫӗкленчӗ хӗвел сапать таврана. Ҫӗкленчӗ хӗвел сапать таврана. Пур чӗрчун йывӑҫ курӑк чунтан савӑнать. Пур чӗрчун йывӑҫ курӑк чунтан савӑнать. Саламлатӑп сана. Саламлатӑп сана. Саламлатӑп сана. Саламлатӑп сана. Ҫӗр ҫинчи самана ирӗкӗпе пулса кӳрерсем самана. Кӳрерсем самана. Композиторсен ассоциаци пайташӗсем республикӑри культура аталанӑвӗнче пӗр утӑмпа утаҫҫӗ. Ку вӗсене вӑхӑт ыйтӑвӗсемпе тивӗҫне ҫивӗч туйма май парать. Пултарулӑх йышне нумай ҫул паллӑ музыковед, композитор Николай Зимин ертсе пырать. Вӑй хӑй професси шайӗнче ӗҫлени ыттисене хавхалантарать, вӗренме пулӑшать. Институтра вӗреннӗ те, университетран та юлташсем пурччӗ те, художество пултарулӑхне йӗркелетчӗҫ унта. Пӗррехинче астӑвап, тӗп корпусрах университетра Петр Хусанкай та пӑхса ларатчӗ пӗрремӗш Ӑна та темиҫе раз хуть та курсан те. Ну, кайран вӗренсе пӗтерсен нумай, нумай ҫул хушши, паллах, художество пултарулӑх коллективӗсене те яланах ертсе пыма тӑрӑшса. 1973 ҫултан вара Муркаш районӗнче тӗп Муркашра пурӑнатӑп, ӗҫлетӗп. Но ҫавӑнтан вара, паллах, нумай-нумай коллективсемпе те ӗҫлеме лекрӗ. Вот. Художество пултарулӑх участникӗсем мӗнле калас пулать, хаваспах ҫӳреҫҫӗ. Шурӑмпуҫ юрпа ташӑ ансамбль те пулсаччӗ халь юлашки вӑхӑтра. Ветерансен хорӗ унта. хаваспах ҫӳрет. Ну, унсӑр пуҫне Муркашри вӑтам шкулта эп нумай ҫул ӗҫлерӗм те. Ну, халь 25 ҫул музыкӑна вӗрентсе. 25 ҫул педстаж пулнӑ хыҫҫӑн эп халь ветерансен хорӗпе ӗҫлесе пурӑнап. Эп юрӑсене ҫав тери шутлама юратмастӑм миҫе юрне. Но пӗр ик ҫӗр патне пулма кирлӗ ӗнтӗ ҫавӑн пек юрӑсем. Ҫамрӑксене эпӗ сӗнетӗп вӗренме тата вӗренме, музыка училищине вӗренмелле, консерваторине вӗренмелле. Кайран вӗсем кунта килмелле, ҫавӑн пек пирӗн да, малалла вӗсем тӑсмалла. Чӑваш культурине вӗсем тытса пымасассӑн вӑл сӳнсе ларма пултарать. Ҫамрӑксене шанмалла, вӗсене вӗрентмелле. Вара ун чухне пирӗн пурнӑҫ малалла каять. Анчах та юлашки вӑхӑтра ҫавна каласшӑн, пирӗн Чӑваш Республикинче вот халӑх юратать радиопа чӑвашла парасса юрӑсене ӗнтӗ чылай юрӑсем килеҫҫӗ. Эстрада юрӑсем нумайтарах янраҫҫӗ. Но вӗсем лайӑх пурри тата ыттисен те юрӑсем те кӗтмеллех. Вӗсене юрламасассӑн вӑл калӑпӑр ҫухалма пултарать. Юрӑ кӗвӗсем, юрӑ кӗввисем чӑвашсен. Ҫавӑнпа та вӗсене упрамалла, вӗсене халӑх хушшинче анлӑн сармалла. Ассоциаци шутӗнче Чӑваш Республикӑри, Тутарстанри, Чӗмпӗрпе Чулхала облаҫӗсенчи искусство ӗҫченӗсем тӑраҫҫӗ. Тата тепӗр ассоциаци ӗҫченӗ Юрий Ереванов Америкӑра Оклахома Сити штатӗнче пурӑнать. Ҫамрӑксем пирӗн ретне яланах хутшӑнаҫҫӗ. Калӑпӑр, Тамара Ишмуратова эстрада юрӑҫи тата нумай пулмасть илтӗмӗр. Вероника Пинеслу эстрада юрӑҫи илтӗмӗр. Вӑл хамӑр Шупашкарта? Да, вӑл ҫамрӑк эстрада юрӑҫи. Нумаях мар пирӗн юрӑҫа йышӑнӑпӑр. Александра Васильевна, Васильева Александра Николаевнана классика капеллин ертӳҫине, эпӗ пурне те, ҫамрӑксене те, аслӑраххисене чӑваш культуришӗн тимлӗрех ӗҫлеме сӗнетӗп. Вара вӗсем яланах халӑх евӗрлӗ, чуна тивекен чӑн-чӑн чӑвашла е чӑн-чӑн вырӑсла музыка ҫырмалла. Ытларах вара ман сӗнӳ вӗсем тӑрӑшмалла, хор валли ытларах ҫырмалла. Паллах, пирӗн республика эстрада юррисем питӗ нумай янӑраҫҫӗ. Анчах та ман шутпа пирӗн республика пуласлӑхӗ пӗрле юрланинче, пӗрлешсен хорӗсем юрланинче. Пирӗн тӗлпулу вӗҫленет. Тивӗҫтерчӗ-и сире паянхи кӑларӑм ыйтса пӗлмеллисем пулсан ҫыру ҫырӑр, телефонпа шӑнкӑравлӑр, интернетпа ҫыхӑнӑр. Эпӗ, Александр Осипов, манпа пӗрле ӳнер тӗнчи телеальманах хатӗрлекенсем сирӗнпе сыв пулашатпӑр. Тепре тӗл пуличчен.